Hola mi gente de YouTube, bendiciones. Aquí estoy con la segunda parte de la reparación de la lámpara. No es la reparación de vida que se le hace como la que le hice ahora. La debida reparación es cambiándole los LED. Pero al yo no tener mucho tiempo, eh, le hice esto para más rápido. Ya la lámpara está funcionando perfectamente, como pueden ver ahí en el vídeo. Suscríbete a mi canal, dale like, comenta. Bendiciones.